Hello. අපි මේ වීඩියෝ එකේදී ඩිස්කස් කරන්න යන්නේ ඔයගලගේ රිසර්ච් එකේ chapter 5 එක. එහෙම නැත්නම් last chapter එක ලියන විදිය. එතකොට සමහරක් අයගේ thesis වල ඒ දීලා තියෙන institute එකේ guidelines වලට අනුව එහෙම නැත්නම් ඔයගොල්ලෝ study කරන level එකට අනුව ඒක undergraduate ද postgraduate ද එතනදිත් masters ද PhD ද කියන level එක අනුව මේකේ chapter එක chapter 5 6 7 විදියට chapter number එක වෙනස් වෙන්න පුළුවන් ඔයගලගේ අනිත් chapters number කරලා තියෙන විදිය අනුව කොහොම වෙතත් මේ අපි කතා කරන්න යන්නේ අපේ රිසර්ච් එකේ last chapter එක ලියන විදිය. එතකොට මම මෙතනදී ඩිස්කස් කරන්න යන්නේ එහෙම නැත්නම් ප්‍රොවයිඩ් කරන්න යන්නේ ජෙනරල් අයිඩියා එකක් මේ last chapter එක ලියන විදිය ගැන. මේක ඕගොල්ලෝ ෆලෝ කරන ඩිග්‍රී ප්‍රෝග්‍රෑම් එක අනුව ඕගොල්ලෝ ෆලෝ කරන කෝස් එක අනුව ඒකේ ලෙවල් එක අනුව ඔයගලන්ට රිසර්ච් මෙතඩොලොජි කෝසස් වලදී දීලා තියෙන ගයිඩ්ලයින්ස් අනුව වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඒක නිසා මේක hard and fast strict guideline එකක් නෙමෙයි. නමුත් ඔයගලන්ට general idea එකක් ගන්නයි මේ guideline එක දෙන්නේ. එතකොට මෙතනදී මම දෙන guideline එක බොහෝ වෙලාවට useful වෙන්නේ applicable වෙන්නේ quantitative research studies කරන අයට. qualitative research studies කරන අයටත් මේ වීඩියෝ එක බලලා idea එකක් ගන්න පුළුවන්. නමුත් exactly වඩාත් මේක relevant වෙන්නේ quantitative research studies වලට. එතකොට අපි ඉස්සෙල්ලාම බලමු සාමාන්‍යයෙන් රිසර්ච් එකක last chapter එකේ include වෙන්න ඕනේ guidelines මොනවද කියලා. එතෙන්දී මම සාමාන්‍යයෙන් last chapter එකට include කරන්න කියලා මගේ undergraduate masters and PhD or DBA students ලට suggest කරන general content එක මම දැන් screen එකේ share කරන්නම්. එතකොට මෙන්න මේ content එක තමයි මම generally suggest කරන්නේ last chapter එකට research එකේ include කරන්න කියලා. එතකොට මම ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ මම මේක chapter 5 කියලා number කරලා තිබුණට ඔයගලගේ degree program එක follow කරන institute එකේ guidelines අනුව මේ ඒකේ chapters number කරලා තියෙන විදිය අනුව ඔයගලගේ chapter number එක වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. මෙතනදී මම refer කරලා තියෙන්නේ chapter 5 කියලා. ඊළඟට මම මේ chapter එකට දීලා තියෙන නම තමයි discussion, recommendations and conclusion කියන එක. මේ නමේ මේ words පොඩ්ඩක් එහාට මෙහාට වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. දැන් මම example එකකට ඔයගලන්ට පෙන්වුවොතින් වෙන foreign university එකක students ලට එයාලගේ chapter එක name කරන්න කියලා තියෙන්නේ conclusions and recommendations කියන නමින්. එතකොට මේ foreign university එකේ දීලා තියෙන instructions තවත් ලංකාවේ තවත් university එකක දීලා තියෙන instructions වල හැටියට ඒකේ name කරලා තියෙන්නේ discussion and conclusion කියලා. එතකොට තවත් ඕනනම් කෙනෙකුට මේක findings, discussion, conclusion and recommendations කියලා මේ order topic එකේ නම change කරන්න පුළුවන්. එතකොට topic එකට නම දාන විදියත් තමන් follow කරන degree program එකට අදාළව දීලා තියෙන thesis formatting guideline එක පාවිච්චි කරලා
ඒ ගයිඩ්ලයින් එකේ දීලා තියෙන නම දාන්න. එහෙම ගයිඩ්ලයින් එකක් ස්පෙસિෆිකලි දීලා නැත්නම් ඔයාලට පුළුවන් මේ නම යූස් කරන්න. එතකොට මේකේ නම විදියට අපි දාගන්නවා chapter name එක විදියට discussion, recommendations and conclusion කියලා. In general මම කිව්වොත් අපි මේ chapter එකේ මොනවාද include කරන්නේ කියලා. ඇත්තටම අන්න ඒක මත තමයි chapter title එකක් decide වෙන්නේ. එතකොට අපි මීට කලින් chapter එකේ ඒ කියන්නේ data analysis chapter එකේ data ටික analyze කරලා generate කරපු results base කරගෙන අපි කරන්නේ මේ chapter එකට අපේ study එකේ findings තමයි අපි මේ chapter එකෙන් present කරන්නේ. ඒක නිසා තමයි සමහරු මේ chapter එකට findings and discussion, findings and conclusions ඒ වගේ නම් දාන්නේ. එතකොට මේ findings ටික දාද්දී අපි නිකම්ම findings ටික present කරන්නේ නැහැ. අපි අපේ findings ටික අරගෙන ඒ findings ටික previous literature එක්ක relate කරලා තමයි present කරන්නේ. ඒක නිසා තමයි findings and discussion කියන term එක අපි use කරන්නේ. එතනදී අපි chapter 2 එහෙම නැත්නම් literature review කියන chapter එකේ හෝ කිහිපයේ දාපු literature එක අපේ findings relate කරලා තමයි present කරන්නේ. එතකොට අපි මේකට ඒක නිසා findings කියලා findings විතරක් හරි findings and discussion හරි අන්න ඒ වගේ term එකක් use කරනවා. එතකොට ඊළඟට අපි මේ chapter එකේ අපේ findings base කරගෙන අපේ research එක කරන context එකට අදාළව recommendations propose කරනවා. එතකොට සමහර universities වල institutes වල degree programs වලදී students ලට suggest කරනවා recommendations දාන්න එපා කියලා. එතකොට එහෙම chapter එකට අපි recommendations දාන්නේ නැත්නම් අපි chapter title එකෙත් recommendations කියන word එක use කරන්නේ නැහැ. හැබැයි අපි recommendations කියලා chapter එකේ include කරනවා නම් අපිට chapter title එකට recommendations කියන word එක use කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට finally අපේ study එකේ conclusion එක අපි දෙනවා. ඒක නිසා ඔයගලන් chapter එකට include කරන content එක අනුව chapter එකේ title එකේ wording එක adjust කරගන්න වෙනවා. right එතකොට දැන් අපි ඊළඟට බලමු අපේ මේ chapter එක ලියන්නේ කොහොමද කියලා. එතකොට chapter එකේ first section එක තමයි introduction එක. එතකොට ඕගොල්ලෝ දන්නවා ඕනම research study එකක් අපි ලියනකොට thesis එකක් ලියනකොට එහෙම නැත්නම් dissertation එකක් ලියනකොට ඒකේ chapter 1 introduction to the study කියන chapter එක හැරෙන්නට අනෙකුත් සියලුම chapters වලට ඒ එක් chapter එකට වෙන වෙනම introduction එකක් ලියනවා. අන්න ඒ විදිහට තමයි අපි මේ chapter එකේදී introduction එක ලියන්නේ. එතකොට මම generally කියලා තියෙනවා 3/4 pages විතර මේක ලියවෙන්න ඕනේ කියලා. නමුත් ඒකේ කිසිම hard and fast guide එකක් නැහැ. කෙනෙකුට මේක quarter page, half a page වගේ ලියන්නත් පුළුවන්. ඒක එක එක්කෙනාගේ writing style එක, ඒ වගේම එයාගේ thesis එකෙන් expect කරන word count එක, සහ එයා කරන study එකේ nature එක අනුව වෙනස් වෙනවා. එතකොට අපි මොකද්ද chapter introduction එකේ ලියන්නේ? එතකොට මේ මෙතනදී අපි introduction කියලා කරන්නේ readerට එහෙම නැත්නම් examinerට මේ chapter එක මේ particular chapter එක introduce කිරීම. එතකොට එතනදී මේ chapter එක ඇතුලේ මොනවද තියෙන්නේ කියලා briefly යාට හඳුන්වා දීමක් තමයි අපි කරන්නේ.
එතකොට අපි කියනවා ඉස්සෙල්ලාම introduction එකේදී මේක තමයි මගේ thesis එකේ 5th එහෙම නැත්නම් 6th chapter එක. මේක තමයි මගේ thesis එකේ last chapter එක. එතකොට මේ last chapter එකේදී අපි කරන්නේ අපි chapter 1 එකේදී identify කරගත්ත research problem එක explain කරන්න අපි chapter 2 3 වගේ වයි identify කරගත්තු theoretical and empirical literature support එක base කරගෙන develop කරපු research questions and objectives වලට අනුව අපි chapter 3 එකේදී එහෙම නැත්නම් conceptualization කියන section එකේදී අපි conceptual framework එකකුයි hypothesis උයි build up කරා. ඊට පස්සේ අපි ඒ hypothesis අපේ own methodology එකට අනුව අපි methodology chapter එකේ explain කරපු methodology එකට අනුව අපි මේ hypothesis test කරන්න study එකක් design කරා. ඒ design කරපු study එකෙන් collect කරගත්තු data අපි data analysis chapter එක ලියද්දි පෙන්නවා analyze කරලා අන්න ඒ analyze කරගත්තු data analyze කරගෙන generate කරගත්ත results වලින් ආපු results previous literature එක අපේ ඒ results වලට අදාළව අපේ study එකේ findings discuss කරන්න තමයි අපේ main objective එක වෙන්නේ මේ chapter එකේදී. එතකොට එතනදී අපි කියනවා අපි පළවෙනි section එක විදියට මේ chapter එකේ අපේ study එකේ summary එකක් present කරනවා කියලා. මොකද එතකොට last chapter එක බලපු ගමන්ම readerට පුළුවන් එහෙම නැත්නම් examinerට පුළුවන් අපේ study එක ගැන idea එකක් ගන්න. ඒක නිසා අපි මේ section chapter එක පටන් ගත්තු ගමන්ම entire study එකේ summary එකක් present කරනවා. එතකොට ඉස්සෙල්ලාම අපි මේ summary එක present කරනවා කියලා කියනවා. ඊට පස්සේ අපි අපේ study එකෙන් generate කරගත්ත results වලට අනුව produce වෙච්ච findings discuss කරනවා කියලා කියනවා. එතනදී අපි ඒක discuss කරද්දී අපි previous literature වලටත් refer කරලා තමයි discuss කරන්නේ කියලා කියනවා. ඊට පස්සේ අපි කියනවා ඊළඟට අපි යනවා අපේ study එකේ implications මේ chapter එකේදී කතා කරන්න. ඒ යටතේ අපි implications to the knowledge and implications to practice කියන sections දෙක යටතේ කතා කරනවා කියලා. එහෙම නැත්නම් සමහරක් වෙලාවට ඔයගොල්ලෝ මේ methodological implications කතා කරනවා නම් මේ section එකේ methodological implications discuss කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා කියලා අපිට introduction එකේදී කියන්න පුළුවන්. ඊළඟට අපි කියනවා අපි අපේ study එක base කරගෙන මේ research context එකට recommendations දෙන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා කියලා. එහෙම දෙනවා නම් සමහර universities වල institutes වල අපි recommendations දෙන්න expect කරන්නේ නැහැ. ඒකට එහෙම section එකක් තියෙනවා නම් අපි කියනවා අපි recommendations දෙනවා කියලා. ඊළඟට අපි කියනවා අපේ study එකේ limitations ගැන අපි කතා කරනවා කියලා. ඒ කියන්නේ අපි මේ study එක කරගෙන යද්දී අපිට තිබුණු බාධාවන් එහෙම නැත්නම් limits මොනවාද කියන එක අපි discuss කරනවා කියලා කියනවා. ඊට පස්සේ අපි කියනවා ඒ limitations base කරගෙන further researchers ලට ඉස්සරහදී මේ topic එකට related research කරන්න ඉන්න අයට future researchers ලගේ further research වලට අපි suggestions present කරනවා කියලා. ඊට පස්සේ අපි අවසාන වශයෙන් කියනවා අපේ chapter එකයි study එකයි දෙකම
අපි conclusion එකකින් ඉවර කරනවා කියලා. එතකොට ඔන්න ඔය විදියට මේ chapter එක ඇතුලේ බලාපොරොත්තු වෙන්න පුළුවන් මොනවද කියන එක අපි chapter එකේ introduction section එකේ explain කරනවා. එතකොට මේ section එකේදී අපි chapter එක ගැන නිසා කතා කරන්නේ මේ section එකේ references citations include වෙන්නේ නැහැ. ඊළඟට අපි කියනවා අපි ඊට පස්සේ introduction කියලා පටන් අරන් sub heading එක 5.1 introduction කියලා පටන් අරන් ඔය විදියට introduction එක දීලා paragraph එකකින් ඊට පස්සේ ඒ paragraph එකෙන් පස්සේ introduction section එකේම යටින් අපි reader sign post කරනවා next the summary of the entire study is presented කියලා අපි ඒ ඊළඟ section එකට ඒ කියන්නේ 5.2 කියන section එකට අපි readerට sign posting එකක් දෙනවා. දීලා එතනින් අපි introduction section එක ඉවර කරනවා. ඊට පස්සේ අපි යනවා summary of the study කියන එකට. එතකොට මම ඉස්සෙල්ලත් mention කරා වගේ අපි මෙතනදී අපේ entire study එකේ summary එකක් තමයි දෙන්නේ. ඒක එතකොට සාමාන්‍යයෙන් ඒකත් මම ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ උගලන් කරන research එකේ type එක අනුව ඒකේ nature එක අනුව topic එක use කියන්නේ consider කරන variables address කරන research problem එක methodology එක සහ උගලන්ගේ thesis එකෙන් expect කරන word count එක සහ above all writer ගේ writing style එක කියන හැම දෙයක්ම අනුව summary section එකේ length එක වෙනස් වෙනවා. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් මම suggest කරනවා මේ ටික ලියලා ඉවර වෙද්දී පිටු එකහමාරක්වත් යයි කියලා. නමුත් ඒක ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ එක එක්කෙනාගෙන් එක එක්කෙනාට අඩු හෝ වැඩි වෙන්න පුළුවන්. එතකොට අපි මේකේ summary section එකේදී කියනවා මේ study එකේ chapter 1 එකේ explain කරලා තියෙන විදියට මේ study එකේ address කරන්නේ මෙන්න මේ research problem එක කියලා. ඊට පස්සේ අපි කියනවා මෙන්න මේ research problem එක address කරන්න කියලා ඔයගොල්ලෝ chapter 1 එකේ single statement එකකින් research problem එක දැම්මනම් single sentence එකකින් ඔයගලන්ට පුළුවන් නැවතත් ඒක මෙතන ඒ විදියටම දාන්න. ඊට පස්සේ අපි කියනවා මේ research problem එක explain කරන්න මෙන්න මේ theories කියලා අපි theories මොන හරි underpinning theories use කරා නම් literature review chapter එකේදී එහෙම නැත්නම් conceptualization chapter එකේදී මෙන්න මේ theories කියලා ඒ theories වල නමයි ඒකේ කවුරු හරි founding author කෙනෙක් ඉන්නවා නම් for an example දැන් social exchange theory by Blau අන්න ඒ වගේ ඒ theory එකේ නමයි ඒ theory එකේ lead author කෙනෙක් ඉන්නවා නම් එයාගේ නමයි වගේ දාලා අපි කියනවා මෙන්න මේ theories base කරගෙන මේ research problem එක address කරන්න සහ empirical literature base කරගෙන අපි develop කරපු research questions තමයි මේ කියලා ඊළඟට අපි research questions ටික දානවා. එතකොට research questions ටික 1 2 3 4 කියලා 1 by 1 අපිට දාන්න පුළුවන්. මෙතනදී සමහර වෙලාවට අපි research questions උයි research objectives උයි දෙකම chapter 1 එකේදී develop කරනවා. නමුත් මම මෙතනදී suggest කරනවා ඔයගොල්ලෝ research questions develop කරලා තියෙනවා නම් ideally මෙතනට research questions දාන එක සුදුසුයි කියලා. මොකද අපි discussion of findings කරද්දී එහෙම නැත්නම් study එකේ findings discuss කරද්දී අපි ඒක objectives එකට යන විදියට කරන නිසා. හැබැයි කෙනෙකුට ඕන නම් මෙතනදී questions උයි objectives උයි දෙකම එකට table එකක් වගේ ගහලා දාන්නත් පුළුවන්. එක එක්කෙනාගේ
preference එක අනුව කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි research questions ටිකේ විදියට mention කරනවා. ඊළඟට එතකොට ආයි literature ගැන කතා කරන්න ඕනේ. මොකද අපි කිව්වා මේ උඩින් මේ questions ටික develop කරේ මෙන්න මේ theoretical support එකයි මෙන්න මේ major authors lage literature base කරගෙන empirical literature base කරගෙන කියලා. ඊට පස්සේ අපි කියනවා ඊළඟට අපි develop කරපු hypothesis තමයි මේ කියලා. එතනදී අපි develop කරපු alternate hypothesis ටික present කරනවා. ඕනනම් පුළුවන් කෙනෙකුට research questions and objectives and hypothesis කියන තුනම columns තුනක් යටතේ single table එකක දාලා present කරන්න. ඊට පස්සේ අපි develop කරපු conceptual framework එක ඇඳලා පෙන්නනවා. එතනදී අපේ variables ටික අපි chapter 3 එකේ or 2 එකේ theoretical or conceptual framework කියලා ඇඳපු එකම අපි මෙතනටත් copy paste කරලා ගන්නෙ. එතකොට variables වලට නම් තියෙනවා. උඩින් ඒක independent variable එකක්ද, mediating variable එකක්ද, dependent variable එකක්ද, moderating variable එකක්ද කියලා name කරලා තියෙනවා. arrows ගහලා තියෙනවා variables අතරේ අපි hypothesize කරපු connections පෙන්වන්න. ඒ වගේම මේ hypothesis වලට numbers තියෙනවා h1 h2 h3 a4 කියලා ඒ arrows උඩින්. ඒ කියන්නේ basicallyම අපි present කරන්නේ අපි chapter 2 or 3 එකේ දාපු framework එකම අපි copy paste කරලා මෙතනට දානවා. ඊට පස්සේ අපි මේ conceptual framework එක number කරන්න ඕනේ. අපි දන්නවා අපි research එකක thesis එකක dissertation එකක දාන ඕනම figure එකක් number කරන්න ඕනේ. එතකොට අපිට මෙතනදී figure 5.1 conceptual framework of the study කියලා මේ figure එක number කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අපි බොහොම briefly 2-3 sentences වලින් අපේ research design එක අපි research එක design කරපු විදිය කියනවා. ඒතර අපි ඊළඟට කියනවා මෙන්න මේවා තමයි අපේ hypothesis. ඊළඟට මේ hypothesis තමයි අපි මේ illustration එකකින් පෙන්නන්නේ. කියලා අපේ conceptual framework එක කියලා. ඊට පස්සේ this study was designed as a quantitative research study adopting the inductive approach, නැත්නම් deductive approach, survey strategy. This research design එක ගැන 2-3-4 sentences වලින් අපි briefly අපේ methodology එක research එක design කරපු විදිය කියනවා. ඊට පස්සේ අපි අපේ population එක කවුද, අපේ study එකේ population size එක කීයද, population frame එක අපේ ගාව available ද, population size එක known ද unknown ද කියලා. ඒ ගමන්ම අපි sample එකක්ද use කරේ, නැත්නම් මුළු population එකෙන්ම data collect කරාද, sample එකක් නම් use කරේ, අපි use කරපු sampling technique එක මොකක්ද, අපේ sample size එක කීයද, final size එක කීයද කියලා කෙටියෙන් කියනවා. ඊළඟට අපි data collect කරපු instrument method එක කියනවා. එතකොට අපි data collect කරේ questionnaire එකකින්ද, interview එකකින්ද, questionnaire එකකින් නම් එක questionnaire එකක්ද, දෙගොල්ලකට questionnaires දෙකක් දුන්නද වගේ වෙන්න අපි data collect කරපු tool එක questionnaire එක ගැන අපි කියනවා. එතකොට අපි එතනදී කියනවා questionnaire එකට well accepted standard measures use කරලා develop කරපු sections 5කින් යුතු questionnaire එකකින් අන්න ඒ වගේ කියනවා. data collect කරා කියලා. ඊට පස්සේ අපි data collect කරේ Google form වගේ online ද manually ද අන්න ඒ විදියට අපි data collect කරපු විදිය ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරනවා.
ඊට පස්සේ අපි කියනවා අපි collect කරපු data ටික analyze කරපු විදිය. එතකොට අපි මොන software එකටද enter කරේ SPSS ද Excel ද එහෙම. ඊට පස්සේ අපි data cleaning techniques විදියට අපි entry accuracy බැලුවා, missing data analysis කරා. ඊට පස්සේ අපි මොනවාද normality බැලුවා, linearity test කරා, homogeneity of error variance and homoscedasticity test කරා නම් අන්නේ data cleaning techniques අපි පාවිච්චි කරා කියලා විතරක් කියනවා. ඒවයි මොකුත් statistical figures අපි මෙතනදී කතා කරන්න අවශ්‍ය නැහැ. ඊට පස්සේ අපි කියනවා අපි preliminary analysis එකක් කරා නම් අපි කරා. ඒකෙදි අපි validity check කරා, reliability check කරා, multi-collinearity check කරා, correlation test කරා, common method variance බැලුවා නම් අපි ඒක බැලුවා කියලා ඒ බලපු බව විතරක් කියනවා. ඊට පස්සේ අපි කියනවා අපි ඊළඟට hypothesis test කරා. අපි hypothesis test කරේ මොන technique එකෙන්ද? ඒක simple linear regression ද, multiple regression ද, නැත්නම් structural equation modeling ද, එතනදී අපි use කරේ variance based sim ද, CB sim ද, අන්න ඒ වගේ අපි hypothesis test කරපු technique එක ගැන කියනවා. දැන් එතකොට අපි එතනින් මෙච්චර වෙලා කරපු වැඩ ටික සමරයිස් කරලා ඉවරයි. එතනින් අපේ summary of the study ඉවරයි. එතකොට මෙන්න මෙතන මම explain කරලා තියෙනවා summary එකේ cover වෙන්න ඕනේ areas ටික. මේ areas ටික cover කරද්දි මෙහෙම research problem, questions, literature කිය subheadings දාන්නේ නෑ. 5.2 යටතේ කෙනෙකුට පුළුවන් paragraphs divide කර ඕනනම් problem, questions and literature එක paragraph එකක්, ඊට පස්සේ hypothesis and questions table එකක්, ඊට පස්සේ framework එක, ඊට පස්සේ research design, sampling design and questionnaire design වලට පොඩි paragraphs 3ක් හෝ එකක්. අන්න ඒ විදිහට මේක ස්ට්‍රක්චර් කරලා ප්‍රසන්ට් කරන්නයි තියෙන්නේ. මම දැන් ඔයාලට පෙන්නන්නම් research studies දෙකක කොහොමද introduction එකයි summary of the study section එකයි ලියලා තියෙන්නේ කියලා මම කියපු එකේ idea එකක් ගන්න. දැන් ඔගොල්ලෝ බැලුවොත් මේකේ බලන්න දැන් මේ study එකේ මේ author introduction කියලා ලියලා තියෙන්නේ බොහොම short paragraph එකක්. This chapter presents a summary of the study so far and then the discussion of results by comparing them with previous studies. Next, the theoretical and managerial implications are discussed before limitations and directions for further research. Finally, this chapter ends with the conclusion. අන්න එහෙම මේ author, මේ student බොහොම කෙටියෙන් chapter lines 4කින් විතර තමයි chapter introduction එක දීලා තියෙන්නේ. ඊළඟට මම පෙන්නන්නම් තව introduction එකක්. ඔයාලන්ට පෙනේ මේ student half a page වගේ ලියලා තියෙනවා. එතකොට ඒකේ කියනවා this is the fifth and final chapter of this thesis study. Hence, the chapter begins by presenting a summary of the entire study, so that the reader can obtain an overall picture of the work that was undertaken throughout the 4 prior chapters by going through the summary. එතකොට මේ student කියනවා ඊළඟට තියෙන්නේ summary එකක් අපි ඉස්සෙල්ලාම මේ chapter එකේ ඊළඟට present කරන්නේ. ඇයි අපි summary එකක් present කරන්නේ කියලා reason එකත් rationale එකත් justify කරලා තියෙනවා. ඊළඟට කියනවා next, the findings arrived based on the results generated by the data analysis process in chapter 4 is presented.
The presentation of findings along with its discussion is aligned to the research objectives established in chapter 1 and the hypothesis established in chapter 3. එතකොට මෙතනදි කියනවා ඊළඟට summary එකෙන් පස්සේ present කරන්නේ findings and the discussion. ඒක present කරන්නේ research objectives and hypothesis වලට align වෙන විදියට කියලා. ඊළඟට it is followed by the contributions made by the study to the scholarly knowledge domain. එතකොට දැන් මගේ template එකේ මම කිව්වේ implications of the study කියලා. එතකොට එහෙම නැත්නම් ඔයගලන්ට පුළුවන් ඒ section එක මේ author කියලා තියෙන විදියට name කරන්න contributions of the study කියලා. එතකොට it is followed by the contributions made by this study to the scholarly knowledge domain. ඒ කියන්නේ contribution to the knowledge. එහෙම නැත්නම් implications to knowledge. ඊළඟට theoretical contributions or contributions to the academia වගේ words උත් අපිට මෙතනදී use කරන්න පුළුවන්. As well as the potential insights for the practitioners or entrepreneurs. එතකොට මෙතනදී potential insights for the practitioners කියන එකෙන් කියනවා ඊළඟට contributions to the practice එහෙම නැත්නම් contributions to the industry discuss කරලා තියෙනවා කියන එක. Upon completion of the discussion on implications, the recommendations that could be made from the study are highlighted before discussing the strengths and limitations of the study. එතකොට මේකේ ඊළඟට recommendations ඊට පස්සේ තමයි යන්නේ limitations වලට. Limitations යටතේ මේ author limitations වලට අමතරව study එකේ තියෙන strengths උත් discuss කරලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ මේ strengths වලින් පස්සේ discuss කරපු limitations වලට finally the directions for future research are suggested building upon the limitations before the summary and the conclusion of the chapter is presented. එතකොට ඇත්තටම මෙතන අගදී ආයි summary කියනවට වැඩිය කෙලින්ම conclusion of the chapter කියලා or conclusion of the study කියලා දැම්මනම් හරි. එතකොට ඔන්න ඔය විදිහට තමයි මේ last chapter එකේ introduction එක අපි ලියන්නේ. ඊළඟට මම පෙන්නන්නම් මේකෙම summary එක ලියලා තියෙන විදිය. Preview was summary of the entire study. ඊළඟට අපි බලමු කොහොමද මේ study එකේ preview එක එහෙම නැත්නම් summary එක reader දීලා තියෙන්නේ entire study එක ගැන. ඊළඟට මම පෙන්නනවා research එකේ කියන්නේ 5th chapter එකේ 5.2 එහෙම නැත්නම් preview එක ලියලා තියෙන එකක example එකක්. එතකොට ඊළඟට දැන් මේ author කියන this section presents a complete summary of the study undertaken up to the hypothesis testing and generation of results. කියලා මේ section එකේ මොකද්ද reader කියන්නේ කියවන්න ලැබෙන්නේ කියලා ආපහු sign post කරලා තියෙනවා. ඊළඟට කියනවා this study addressed one of the key issues in the international arena regarding occupational careers, namely the widely experienced issue of decreased employee well-being among mid-level managers of organizations with a large-scale operation.
This issue of decreasing employee well-being among the middle managerial layer of organizations is observed around the world across organizations. ඔන්න දැන් මේ section එකේදී අපි citations කීපයක් include කරනවා in text citations. එතකොට අපි මෙතනදී briefly research problem එක indicate කරා. එතකොට ඊළඟට අපි research එකේ identify කරපු variables ගැන present කරනවා. The study identified employee well-being as an aftermath of job stress, taking guidance from stress theories and conventional stress models. Example, the job demands control model, effort reward imbalance model, conservation of resource theory, etc. ඔන්න මං ඉස්සෙල්ලා කියපු විදියට මේකේ theories මොනවාද මේ study එකේදී use කරපු underpinning theories සහ ඒ theories use කරගෙන introduce කරපු variables ගැන පොඩි hint එකක් දීලා තියෙනවා. ඊළඟට කියනවා thus job stress was hypothesized as a major antecedent of poor or low employee well-being. Next, one portion identified within the perceived organizational politics POPs model by Ferris et al., which identifies job-related stress and anxiety as a consequence of perceived organizational politics, is brought in, and the hypothesis is empirically tested in the current research context. Based on these supports from the above theoretical and empirical sources, it was posited that negative perceptions of organizational politics will impact on the stress aftermath employee well-being through job stress. Accordingly, a mediation hypothesis was established and tested. It stated that negative perceptions of organizational politics will have an indirect negative effect on employee well-being via job stress. එතකොට අන්න ඒ විදියට එයා ඒ author එයාගේ model එක සහ එයාගේ hypothesis ගැන explain කරනවා. මම ඒක in detail කියවන්න යන්නේ නෑ. ඊළඟට එයාගේ moderation variable එක ගැනයි ඒක hypothesize කරපු විදියයි කතා කරනවා. ඊට පස්සේ එයා මේ study එක කොහොමද තව moderated mediation effect එකක් බලලා තියෙනවා. ඒක ගැනත් in a nutshell කියනවා. In total, 5 hypotheses were established and tested in this research with the support of relevant theoretical and empirical support කියන එක අපි කියනවා. ඊළඟට අපි අපේ hypothesis test කරපු විදිය, ඒ කියන්නේ research design එක තමයි කතා කරන්නේ. එතකොට ඊළඟට research design එක, methodology එක, quantitative, positivistic paradigm, deductive approach, survey strategy ඔය විස්තර ටික single sentence එකකින් දෙකකින් තුනකින් වගේ කියනවා. මේක cross sectional study එකක්, data collect කරේ at only one point of time. ඊළඟට කාගෙන්ද data collect කරේ, unit of analysis කවුද, ඊළඟට population එක කවුද, sample එක කවුද, sampling technique එක මොකක්ද, එතකොට මේ sampling technique එකට support වෙච්ච literature මොනවාද, ඊළඟට data collect කරේ මොකක් use කරගෙනද, questionnaire එකක්ද, කී දෙනෙක්ගෙන් data collect කරාද, ඊට පස්සේ data මොන software එකකින්ද analyze කරේ, data screening කියලා මොනවද කරේ, preliminary analysis කියලා මොනවද කළේ, ඊළඟට hypothesis test කරේ කොහොමද කියන විස්තරය ඊළඟට කියනවා. ඔන්න එතනින් summary එක ඉවර වෙනවා.
ඊට පස්සේ කියනවා next the findings that were derived from the hypothesis testing process are discussed next කියලා. ඊළඟ section එකේ මොනවාද expect කරන්න පුළුවන් කියලා sign posting එකක් කරලා තමයි මේකේ summary එක ඉවර වෙන්නේ. ඊළඟට දැන් මේකේ බැලුවොත් මේකේ summary එක ඊට වඩා චුට්ටක් වෙනස් විදියට ලියලා තියෙන. ඒකේ paragraphs divide කරලා තියෙනවා. summary එක ඇතුලේ කලින් පෙන්නපු එකේ summary එක one single long paragraph එකක්. ඒතකොට මේකේ මේ first paragraph එකේදී problem එක පොඩි background එකක් එක්ක මෙන්න මේකේ problem එක තමයි මේ කතා කරන්නේ. Why all high potential employees do not demonstrate the competencies of globally competent leaders. ඊළඟට research problem එක address කරන්න develop කරපු research questions ටිකක් author දාලා තියෙනවා. ඊළඟට ඒ ටිකටම similar විදියටයි objectives දැම්මේ කියලා විතරක් කියලා hypothesis ටිකක් මේ විදියට 1 මෙහෙමයි. ඒක මොන theory එක base කරගෙනද develop කරේ, 2 කොහොමද develop කරේ කියන එක ඒ hypothesis ටික කියලා එතනින් hypothesis ටික ගැන කතා කරලා ඉවර කරනවා. ඊට පස්සේ variables ගැනත් පොඩ්ඩක් dimensions කොච්චර තිබුණාද, ඒවට items කොච්චර තිබුණාද වගේ පොඩි විස්තරයකුත් කියනවා. ඊළඟ paragraph එකකින් methodology එක ගැන ගොඩක් විස්තර කරනවා. sample එක අර මං ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේම ඒ details ටික. ඊට පස්සේ data analysis එක ගැන විස්තර කරනවා. එතකොට ඒකේ පිටු පිටු 3යි කාලක් විතර වෙනකන් all together මේ study එකේ summary එක යනවා. ඒ විදියට එකයි මං ඉස්සෙල්ලත් කිව්වේ එක එක authorගේ ලියන විදිය, writing style එක, word count එක, study එකේ nature එක අනුව මේ sections වල length එක වෙනස් වෙනවා. හරි. දැන් ඊළඟට අපි යමු අපේ study එකේ ඊළඟ section එක ලියන විදිය ගැන discuss කරන්න. එතකොට අපි දැන් මේ වෙනකොට discuss කරා introduction එක ලියන විදිය, summary එක ලියන විදිය. ඊළඟට අපි යනවා discussion of findings discuss කරන්න. දැන් අපි කරන්නේ අපේ study එකේ findings ටික present කරනවා. ඒක present කරද්දී අපි findings කියලා විතරක් ලියන්නේ නැතුව discussion of findings කියලා ලිව්වේ. ඒ කියන්නේ අපි අපේ study එකේ results වලින් generate වෙච්ච findings ගැන present කරන්නේ chapter 2 and 3 වල කතා කරන literature වලටත් relate කරමින්. එතකොට ඒක ඒ literature සහ අපේ results අතර discussion එකක්. අන්න ඒකයි අපි ඒකට discussion of findings කියලා කියන්නේ. එතකොට මේකේ කියලා තියෙන විදියට සාමාන්‍යයෙන් 2 pages විතර යයි discussion එක ලියන්න. ඒක ඉතින් සමහර විට ඊට වැඩි වෙන්නත් පුළුවන්, අඩු වෙන්නත් පුළුවන්. කොහොමත් අනිවාර්යෙන් පිටුවක් විතර නම් ලිය වෙන්නම වෙනවා. පිටු එකමාරක්වත් ලිය වෙන්නම වෙනවා. එතකොට එතනදී අපි කරන්න ඕන අපේ study එකේ findings discuss කරන එක stating the results produced in chapter 4. එතකොට අපි එතනදී අපේ කලින් analysis chapter එකෙන් generate කරගත්ත results උත් පෙන්වන්න ඕන. beta values, r values වගේවත් අපි mention කරන්න ඕන. And stating whether those results are in alignment with literature cited in chapter 2. ඊළඟට අපි කියන්න ඕන මේ results chapter 4 එකේ chapter 2 එහෙම නැත්නම් අපේ literature review chapters වල discuss කරපු literature එක align වෙනවද? For an example අපි literature වල කියනවා employee job stress කියන එක
organizational commitment කියන එකට negatively බලපාන්නේ කියලා. එතකොට අපි එහෙනම් අපේ findings වලත් එහෙමමද කියන්නේ? නැත්නම් literature වල කිව්වට negative කියලා අපේ findings වල එක positiveද? අන්න ඒ වගේ අපි අපේ කලින් අපේ results කලින් literature එක්ක align වෙනවද නැද්ද කියන එක කියන්න ඕන. එතනදී අපි chapter 2 එහෙම නැත්නම් literature review එකේ cite කරපු literature වල literature citations ඒ literature වලට දෙන්න ඕන. එතනදී align වෙනවා නම් align වෙනවා කියලා අපි කියනවා. align වෙන්නේ නැති තැන් එන්න පුළුවන්. අපි literature base කරගෙන hypothesize කරාට A කියන variable එක B කියන variable එකට positively බලපානවා කියලා ඇත්තටම literature වලදී කියවෙන විදියට findings වල කියවෙන විදියට අපේ ඒක positively නෙමෙයි negatively බලපාන්නේ. ඒක කොහෙත්ම බලපාන්නේ නැහැ. ඒ වගේ දෙයක් වෙන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ no alignment with literature. Our findings are not in alignment with literature discussed. සමහර වෙලාවට මීට කලින් තියෙන literature අපි chapter 2 එකේ discuss කරපු කලින් තියෙන literature වලත් positive situations උයි negative situations උයි දෙකම තියෙන්න පුළුවන්. එතකොට අපි කියන්න ඕන ඒ situations ඒ literature වලත් අපි කිව්වා සමහර තැන්වල positive සමහර තැන්වල negative කියලා. හැබැයි ඒ විදිහටම අපේ study එකේ වෙලා තියෙන්නේ negative. ඒකින්ද අපේ findings align වෙන්නේ negative කියපු authors-ලත් එක්ක positive කියපු authors-ලත් එක්ක නෙවෙයි. ඒ විදියට justify කරන්න පුළුවන්. ඊළඟට අපේ findings literature වල කියලා තියෙන එකත් එක්ක alignment එකක් නැති වෙන වෙලාවේදී අපි ඒකට reasons මොනවා විය හැකියිද? cultural differences ද data වල problems ද ඒ වගේ ඒකට reasons justify කරන්නත් ඕන. ඔන්න ඔය විදියට තමයි අපි අපේ study එකේ finding section එක ලියන්නේ. ඊළඟට මම පෙන්නන්නම් ඒකට example එකක් finding section එක ලියපු විදිය. එතකොට මේ තියෙන්නේ මේ study එකේ discussion එක ලියලා තියෙන විදිය. එතකොට ඒ author discussion section එක පටන් ගන්නවා. The results offer several notable findings to discuss. කියලා ඊට පස්සේ firstly කියලා පළවෙනි finding එක ගැන කතා කරනවා. එතනදී මම අර ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ පළවෙනි hypothesis එක තමයි මේ මොකක් හරි පළවෙනි hypothesis එක කියලා. එතකොට අන්න ඒක ටෙස්ට් කරලා ලැබිච්ච data analysis process එකෙන් ලැබිච්ච result එකේ statistical figures මෙතන include කරලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ ඒ hypothesis එක develop කරන්න base වෙච්ච previous empirical literature මෙතන cite කරලා තියෙනවා. ඊළඟට කියනවා මේක previous literature එක in line මේ study එකත් literature වලට align වෙනවා කියලා. එතකොට මෙන්න මේ විදියට මේ section එකේදී in-text citations include වෙන්න ඕන. ඊළඟට second paragraph එක එකේ second hypothesis එක කතා කරන්නේත් ඒ විදියටම. ඊට පස්සේ third hypothesis එක කතා කරනවා. එතකොට මේකේ third hypothesis එකේ කතා කරන්නේ mediation effect එකක් ගැන. එතකොට ඒක hypothesize කරන්න base වෙච්ච literature cite කරලා ඊට පස්සේ තව දුරටත් ඒක discuss කරගෙන යනවා. ඊළඟට දැන් මෙන්න මේක තමයි මේ study එකේ last hypothesis එක. ඒකේ කියනවා දැන් මේ hypothesis එක support වෙලා නැහැ. එතකොට ඒ hypothesis එක support උනේ නැති බව ඊළඟට author කියනවා. ඊට පස්සේ තව descriptive statistics base කරගෙන
research problem එක ගැනත් author කියලා තියෙනවා. ඊළඟට දැන් උඩ summary එකේදී සහ chapter 2 and 3 වල present කරපු model එක ඉස්සෙල්ලා අපි කිව්වා. දැන් මෙතන මේ author පෙන්නනවා අන්තිමට support වෙච්ච hypothesis ටික විතරක් දාපු model එක. ඔයගලන්ටත් පුළුවන් figure 5.2 එහෙම නැත්නම් 6.2 කියලා supported conceptual model කියලා මේ model එක support වෙච්ච model එක present කරන්න. ඊට පස්සේ දැන් මෙතන මේ author කියනවා ඇයි මේ අන්තිම hypothesis එක support උනේ නැත්තේ, ඒකට බලපාපු හේතු මොනවද කියලා. අන්න ඒ විදියට තමයි මේ author මේකේ discussion එක කරන්නේ. එතකොට මම ඒකේ discussion එකේ එක hypothesis එකක් support වෙච්ච විදිය ගැන author ලියලා තියෙන විදිය චුට්ටක් කියන්නම්. Discussion of findings. The results offer several notable findings to discuss. Firstly, it was conducted to examine why most high potential employees do not convert to better global leaders once they take up leadership positions within subsidiaries of MNCs operating in Sri Lanka. In addressing that problem, the study looked at how transformational leadership of line managers predicts the global leadership competencies of high potential subordinates reporting to them. එතකොට මෙන්න මේක තමයි මේ ස්ටඩි එකේ පළවෙනි hypothesis එක. ඊළඟට ඔන්න ඒකේ results and findings discuss කරනවා. Based on the results, it can be firmly stated that line managers' transformational leadership has a significant positive impact. කියලා ඒ model එකේ R square value එක සහ ANOVA table එකේ තියෙන P value එක මේ author දාලා තියෙනවා in developing the global leadership competencies of high potential subordinates. ඒතර මෙතන මේ author present කරන්නේ තමන්ගේ finding එක results වලට අනුව. Hypothesis suggesting that line managers play a major role in developing their direct reports was established based on previous empirical evidence giving greater emphasis to the line manager regarding follower development. ඔන්න මෙතනදී අපි ඒ hypothesis එක develop කරන්න use කරපු base literature ගැන ඔන්න මෙතන තමයි citations දෙන්නේ. ඊට පස්සේ කියනවා based on leadership literature and according to the transformational leadership theory, the study focused on transformational leadership of the line manager as one of the major characteristics of transformational leaders is follower development. And it is not only mere development, but developing them to become future leaders. In line with those previous studies, the present study also confirms that line managers' transformational leadership has a major impact on developing leadership competencies of subordinates. ඔන්න පළවෙනි රිසර්ච් ඔබ්ජෙක්ටිව් එක ක්වෙස්චන් එක එහෙම නැත්නම් හයිපොතීසිස් එකට ලයින් වෙන විදියට ෆයින්ඩින්ග්ස් ඩිස්කස් කරලා තියෙන විදිය. මේ තියෙන්නේ සපෝට් වෙච්ච හයිපොතීසිස් එකක් ගැන කරපු ඩිස්කෂන් එක. දෙවෙනි එකත් සපෝටඩ්, තුන්වෙනි එකත් සපෝටඩ්, ඔන්න හතරවෙනි එක සපෝට් වෙච්ච නැති එකක්. මේක කියනවා however in contrary to earlier research, ඒ කියන්නේ previous research වලට පටහැනිව the hypothesized moderation effect
of supervisor-follower fit on the relationship between line managers, transformational leadership, and psychological empowerment of the high potential subordinate was not supported by the data. Possible explanations in this regard would be as follows කියලා අන්න ඒක support වෙච්ච නැති එකට ඊට පස්සේ දිගින් දිගටම justifications දෙනවා. එතනදී දැන් අපි chapter 2 එකේ refer නොකරපු වෙනත් literature අපිට ගේන්නත් පුළුවන්. ඔන්න ඔය විදියට තමයි අපි findings section එක දාන්නේ. එතකොට මම දැන් තව thesis එකක පෙන්නන්නම් කොහොමද findings discuss කරලා තියෙන්නේ කියලා. එතකොට ඒකෙත් name කරන්නේ discussion of findings කියලා. එතකොට ඒකෙත් this section discusses the notable findings arrived in the study based on the results generated in the hypothesis testing process කියලා. ඊට පස්සේ මේ study එකේදී findings discuss කරන්නේ chapter 1 එකේ establish කරපු objectives වලට align වෙන විදියට. එතකොට ඒකේ ඊළඟට main general objective එක ලියලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ ඒකට අනුව ඒ finding එක discuss කරලා තියෙනවා. එතකොට discuss කරද්දී first objective එක ලියලා ඒක support වුණාද ඒ objective එකට අදාළ hypothesis එක data වලින් support වුණාද කියලා statistics එක කියලා ඊට පස්සේ ඒ hypothesis එක establish කරපු theoretical support and empirical support එක අපේ finding එක in line ද නැද්ද කියන එක සඳහන් කරලා තියෙනවා. ඔය විදියට මේකේ objective එකෙන් objective එකට subheadings දමමින් තමයි objectives ටික ඒකට අදාළව findings ටික discuss කරලා තියෙන්නේ. මම ඒකයි කිව්වේ මේ වගේ ඕනම format එකක් ඔයගලන්ට යොදා ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ දැන් අරකේ supported model එක දැම්ම වගේ මේකේ ඒක summary table එකකින් දාලා තියෙනවා. එතනදී objective එක මේකේ question එක දාලා නැහැ. මොකද objective එකයි question එකයි more or less the same නිසා. ඊට පස්සේ hypothesis එක result එක මේකට align වෙච්ච literature ටික මේ විදියට table එකකින් හරිම professional විදියට present කරලා තියෙනවා. එතකොට ඔන්න ඔය විදියට තමයි අපි අපේ research එකේ last chapter එකේ discussion of findings කියන එක කරන්නේ. ඊළඟට අපි බලමු අපි කොහොමද අපේ study එකේ implications එහෙම නැත්නම් ඊළඟ section එක ලියන්නේ කියලා. එතකොට අපේ study එකේ ඊළඟ section එක වෙන්නේ implications of the study. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් implications ලියද්දි sections දෙකක් හෝ තුනක් යටතේ අපි implications ලියනවා. එතකොට අඩුම තරමේ පිටු තුනක් හෝ ඊට වැඩිය මේ section එකට යන්න පුළුවන්. එතකොට අපි ඊළඟට discuss කරන්න යන්නේ implications of the study කියන section එක. මේ section එක name කරන්න පුළුවන් ඕනනම් contributions of the study කියලා. එතකොට මේ section එකේදී ඊට පස්සේ අපි discussion section එක ඉවර කරද්දී කියනවා in the next section the researcher or the author will discuss the implications of the study කියලා. ඊට පස්සේ implications discuss කරන්න පටන් ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ 5.4 කියලා subheading එක දාලා implications of the study කියලා
ඊට පස්සේ අපි කියනවා under this section the implications of the study will be discussed under two categories නම් two categories three categories නම් three categories. එතකොට දැන් මේ ටෙම්ප්ලේට් එකේ හැටියට ගත්තොතින් ඔයගලන්ට පේනවා අපි ඩිස්කස් කරන්නේ categories දෙකක් යටතේ විතරයි. මොනවාද? implications to knowledge, implications to practice. එතකොට මේක implications to knowledge and implications to practice කියන sections දෙකක් යටතේ ඩිස්කස් කරනවා කියලා දාලා ඊට පස්සේ 5.4.1 කියන subheading එකෙන් implications to knowledge කියලා දාලා ඒක විස්තර කරන්න පුළුවන්. එතකොට මම ඉස්සෙල්ලත් කිව්වා වගේ implication section එකේදී එහෙම නැත්නම් contributions of the study කියන section එකේදී අපි කතා කරන්නේ අපි මේ කරපු research study එකෙන් තියෙන වැදගත්කම. ඒකෙන් තියෙන දායකත්වය මොනකටද? knowledge එකට සහ practice එකට. අපේ study එකේ තියෙන contribution එක. එතකොට අපි පළවෙනි subheading එක දාලා තියෙනවා ඒකේ යටතේ implications to knowledge කියලා. ඒ කියන්නේ අපේ study එකේ වැදගත්කම මොනකටද? දැනුමට. ඒ කියන්නේ දැනට තියෙන දැනුම තොගයට අපේ research එකෙන් එකතු කරන්නේ මොකක්ද කියන එක. එහෙම නැත්නම් what is our addition to the existing stock of knowledge කියන එක තමයි මෙතන අපි කතා කරන්නේ. එතකොට implications to knowledge කියනවට අමතරව ඕනනම් theoretical implications, එහෙම නැත්නම් implications to the academia, එහෙම නැත්නම් implications to theory වගේ headings උත් use කරන්න පුළුවන්. මෙතනදී අපි කියන්නේ දැනට මේ area එකේ කරලා තියෙන studies වලට අපේ study එක කොහොමද contribute කරන්නේ කියන එක. ඊළඟට implications to practice. එහෙම නැත්නම් අපිට මේකට කියන්න පුළුවන් practical implications. එහෙමත් නැත්නම් අපිට කියන්න පුළුවන් contributions to the practice කියලා. ඒ කියන්නේ corporate sector එකේ organizations වල practice කරන දේවල් වලට අපේ study එකේ දායකත්වය මොකක්ද කියන එක. අපි මොන වගේ දායකත්වයක්ද මේ study එකෙන් add කරන්නේ, එකතු කරන්නේ කියන එක. ඊට අමතරව ඕනනම් රිසර්ච් කරන මෙතඩ් එකටත් අපිට දායකත්වයක් දක්වන්න පුළුවන්. ඒකදී අපි එහෙමනම් තව සබ් හෙඩින් එකක් දාන්න ඕන implications to methodology. එහෙම නැත්නම් methodological implications කියලා. එතකොට මම මේ discussion එකේදී methodological implications ගැන discuss කරන්නේ නැහැ. නමුත් ඔයාලට එහෙම add section එකක් add කරන්න ඕන නම් ඔයාලට පුළුවන් දැනට තියෙන research articles publish වෙච්ච ඒවා go through කරලා ඒවයි එහෙම section එකක් ලියලා තියෙනවා නම් ඒ ලියලා තියෙන්නේ කොහොමද කියලා idea එකක් ගන්න. එතකොට ඕගලන්ගේ study එකේ තියෙන දෙන contribution එක ගැන ලියන විදිය බලන්න මම ආයෙත් ඉස්සෙල්ලා වගේ අර කලින් research studies දෙක share කරලා පෙන්නන්නම්. එතකොට මේ study එකේදී implications or contributions of the study කියලා ඉස්සෙල්ලා common heading එකක් දාලා තියෙනවා. එතකොට ඒකේ කියනවා this section discusses the contribution made by the findings of this study to the theory and extant stock of knowledge and results of this study to the practice. This study makes a significant contribution to the stock of knowledge and practice in the field of stress and well-being at a time where organizations are largely focusing on improving organizational health
to have a healthy workforce. කියලා එහෙම research කෙරෙන්න ඕන මේ area එකෙන් කියලා කතා කරලා තියෙන author කෙනෙක්ව cite කරලා තියෙනවා. Accordingly, studies undertaken to identify factors that influence the emergence and management of stress and well-being of employees is of paramount concern both within the academic and corporate communities. Next, the contributions of the work of this study are elaborated separately under implications to the academia and the organizations of employers and employees or entrepreneurs. කියලා පොඩි description එකක් දීලා ඊට පස්සේ තමයි implications to academia එහෙම නැත්නම් contribution to the knowledge කියන එක කතා කරලා තියෙන්නේ. එතකොට එතනදී literature citations එක්ක contributions first, second, third, fourth කිය finally ඒ විදියට එක sections වලට divide කර paragraphs implications author discuss කරලා තියෙනවා. එතනදී කියනවා ඊළඟට අපි අනිත් research එකක් චුට්ටක් බලලා ඉමු. එතකොට ඒ research එකේ කොහොමද කරලා තියෙන්නේ කියලා. එතකොට ඒ research එකේ කෙලින්ම ආයෙ පටන් අරන් කියන්නේ common heading එකක් දාන්න නැතුව කෙලින්ම theoretical implications කියලා paragraphs කිහිපයකුත් practical implications එහෙම නැත්නම් managerial implications කියලා paragraphs කිහිපයකුත් තමයි කතා කරලා තියෙන්නේ. එතකොට ඒකෙදිත් බලන්න first, second, third, finally කියලා එක contribution එක highlight කරලා author පෙන්නලා තියෙනවා. මම දැන් මේකෙන් එක පොඩ්ඩක් කියවන්නම් ඒ contributions ලියන style එක බලා ගන්න. කොහොමදත් ඔගොල්ලන්ගේ research එකේ contribution section එක ලියන්න කලින් අඩුම තරමේ research articles 5ක විතර contributions කියන section එක කියවන්න ඕනේ. එතකොට මේකේ කියනවා this section discusses the contribution made by this study to the stock of knowledge under two aspects, the theoretical contribution and empirical contribution. එතකොට මේ author ආපහු implications to academia එහෙම නැත්නම් knowledge කියන එකත් දෙකට බෙදලා තියෙනවා theoretical contribution and empirical contribution කියලා. එතකොට ඒක ගොඩක් ඒ විදිහට කරන එක වැදගත් වෙනවා PhD, DBA, MPhil වගේ studies වලදී නම් ඒක එහෙම කරන එක අනිවාර්යෙන්ම වැදගත්. හැබැයි undergraduate degree එකකට masters එකකට නම් එහෙම theoretical and empirical කියලා divide නොකර කියලා ලොකු effect එකක් නැහැ. හැබැයි කරන්න පුළුවන් නම් ගොඩක් හොඳයි. As organizational politics is inherent in any organizational system, it is not surprising that the history of studies on power and organizational politics extends to the 1930s. කියලා citation එකක් දීලා තියෙනවා. Thus, it is not special that organizational politics research has received much attention in organizational behavior and psychology literature. Thereby, this study, along with other studies in the field, makes a significant contribution to the stock of knowledge in the subjects of organizational psychology, organizational behavior, human resource management or HRM, international business and business management and administration කියලා මේ author subjects වල නම් ටිකක් දාලා තියෙනවා. Besides, it directly contributes. ඊට පස්සේ මේ main subjects
වලින් ඇතුළට ගිහිල්ලා ඒ subjects ඇතුලේ තියෙන මොන areas වලටද මේක contribute කරන්නේ කියලා කියනවා. Besides, it directly contributes to the areas of organizational politics, stress management, employee well-being, and international business management. According to the historical classification of organizational politics research presented by Ferris and Redway, this study covers two of the three categories within the domain of organizational politics research, which are perceived organizational politics and political skills. Initially, it identifies the extent association between perceived organizational politics and job stress. Next, it identifies the extent association between job stress and employee well-being. Thirdly, it integrates the associations between perceived organizational politics and job stress with the association between job stress and employee well-being and confirms the indirect carryover impact of perceived organizational politics on the overall well-being of individuals through job stress using a sample of mid-level managers in emerging multinationals in Sri Lanka. Next, it confirmed the extent moderating effect. ඒ විදියට දැන් මේ ස්ටඩි එකේ මොනවාද ෆයින්ඩින්ග්ස් කියලා පොඩක් ආයි highlight කරලා තියෙනවා. ඒකේ value එකත් highlight වෙන විදියට. ඊට පස්සේ කියනවා දැන් මේක doctoral study එකක්. ඒක නිසා the mission of a doctoral study is to extend the existing knowledge and not simply to rewrite කියලා මේ citation එක දාලා ඊට පස්සේ කියනවා මේ study එකෙන් කොහොමද ඒ විදියට extend knowledge එක තවදුරටත් extend කරන්නේ කියලා highlight කරලා තියෙනවා. එතකොට ඊළඟට ඒක තවදුරටත් first කියලා theories එක relate කරලා explain කරනවා. ඊළඟට secondly කියලා මොන areas වල knowledge එකටද මේක contribute කරන්නේ කියලා highlight කරලා තියෙනවා. එතනදී literature එක relate කරලා මේක කරන එක ගොඩාක් වැදගත් වෙනවා. ඊළඟට thirdly කියලා ඒ විදිහට explain කරගෙන යනවා. එතකොට ඕගොල්ලොත් මතක තියාගන්න ඕන මේ විදිහට literature එක citations එක දාන්න. එතකොට මෙතනදී දාන citations chapter 2 එකේ refer කරලා තියෙන ඒවා වෙන්නත් පුළුවන් නැති ඒවා වෙන්නත් පුළුවන්. ඒ වගේම මතක තියාගන්න ඕන මේ විදිහට citations දාද්දී citations දාන formats වරද්දන්න නැතුව දාන්න. එතකොට ඕගොල්ලෝ අපි හැමෝම දන්නවා citation එකක් ඉස්සෙල්ලම දානකොට අපි සම්පූර්ණයෙන්ම authors ලගේ නම් ඔක්කොම දානවා. අපි first time මේක cite කරද්දී at all කියලා දාන්නේ නැහැ. එතකොට දැන් මේවා ගොඩාක් මේ articles chapter 1 2 වගේවයි cite කරපුවා. ඒකින්ද 5th එකට එනකොට අපිට මේ විදිහට at all කියලා use කරන්න පුළුවන් in text citations වලදී within brackets සහ outside දෙකේදීම. ඊළඟට අපි මෙහෙම brackets ඇතුලේ articles කීපයක් එකට highlight කරනකොට ඒ first author ගේ alphabetical order එකට තමයි අපි පෙළගස්වන්නේ. ඒ වගේම අපි දන්නවා වරහන් ඇතුලේ citation එකක් දාද්දී අපි මේ ampersand කියන symbol එක තමයි use කරන්නේ. හැබැයි අපි එළියේ වරහන් වලින් එළියේ use කරද්දී AND කියන symbol එක තමයි use කරන්නේ. ඔය විදියට implications to the knowledge අපි කතා කරලා ඉවර කරලා අපි යනවා contribution to the practice. ඒ කියන්නේ practice කරන corporates වලට organizations වලට
industries වලට කොහොමද අපේ ස්ටඩි එක වැදගත් වෙන්නේ කියන එක ගැන කතා කරන්න. එතනදී අපි අපේ ස්ටඩි එක කරපු particular industry එකටමත් limit නොවි corporate world එකට practicing managers ලාට නැත්නම් practice එකට තමයි පොදුවේ contribution එක කතා කරන්නේ. ඊළඟට දැන් අපි කතා කරන්නේ implications to practice. එතකොට මම ඒකෙදිත් example එකක් පෙන්නන්නම්. අර මම කලින් පෙන්නපු thesis දෙකම අරගෙන කොහොමද අපි implications to practice ලියන්නේ කියලා. එතකොට මේකෙදි මේ author මේක ලියලා තියෙන්නේ managerial implications කියලා. එතකොට එයා පටන් ගන්නවා further to its theoretical contribution, the study contributes to the practice of human resource management in the multinational corporation context. IHRM, talent management, human resource development and leadership. කියලා broadly කියලා ඊළඟට කොහොමද මේ areas වලට contribute කරන්නේ කියලා කියනවා. The study provides insight on leadership development in organizations, especially on planning leadership development programs. එතකොට අන්න දැන් organization එකක leadership development program එකකට කොහොමද අපේ study එක contribute කරන්නේ. According to this study, in addition to the high costs incurred on training programs organized by the HR departments with the support of trainers, extensive leadership development can be done during the day-to-day course of work by line managers at no cost. The findings make a greater contribution for organizations at a time when there is a pressing need to develop the leadership bench strength while minimizing the costs on such efforts. Usually, the practice of organizations is to send the high potential employees for training programs or foreign assignments to develop their leadership potential. But companies have ignored the dominant role of the manager to whom the person reports to in converting their subordinate to a global leader, capable of accepting future challenges. Given this situation, the study sheds light on how MNCs can convert their high potential employees into global leaders with the support of the respective supervisors. ඔන්න දැන් පළවෙනි practical contribution එක කතා කරා. ඊළඟට දෙවෙනි practical contribution එක ඒ විදියට කතා කරනවා. එතකොට මතක තියාගන්න ඕන මේකෙදි අපි citations දෙන්න ඕන කියලා. ඒක නිසාමයි මම කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ මේ sections ලියන්න කලින් පොඩක් Emerald වගේ database එකක publish වෙලා තියෙන journals වල ඉවලින් ඔයගලන්ට තේරෙන articles පහක්වත් අරගෙන empirical papers බලන්න මොනවාද කොහොමද implications ලියලා තියෙන්නේ කියලා. එතනදී ඔයගලන්ට ideas ගන්නත් පුළුවන්, ලියන විදිය wordings ගන්නත් පුළුවන්. එතකොට ඔන්න ඔය විදියට තමයි implications to the practice කතා කරන්නේ. දැන් මේ study එකෙත් ඒ විදියටම paragraphs 3කින් 4කින් විතර කතා කරනවා implications to the practice. ඒ කියන්නේ practitioner community එකට අපේ study එක කොහොමද වැදගත් වෙන්නේ කියලා. ඔයගලන් example එකකට හිතන්න
corporate එකේ එක්කෙනෙක් කියනවා ඔයගලන්ගේ study එකෙන් අපිට ගන්න තියෙන්නේ මොනවාද කියලා එක slide එකකට දාලා පෙන්නන්න කියලා. ඒකට ඕගොල්ලෝ දාන්නවා bullet points 3ක් හරි 4ක් හරි 5ක් හරි. අන්න ඒ ටික තමයි මෙතන elaborate කරලා කතා කරන්නේ. ඒකට ඔන්න ඔය විදියට තමයි අපි අපේ practical implications උත් ලියලා අපේ implications to the study කියන main section එක අපි ඉවර කරන්නේ. ඊළඟට අපිට යන්න වෙනවා අපේ study එකේ recommendations කියන section එකට. එතකොට මම කිව්වා practical implications වලදී අපි පොදුවේ corporate sector එකට මෙහෙම නැත්නම් practitioners ලට කතා අපේ study එක කොහොමද වැදගත් වෙන්නේ කියලා කතා කරාට recommendations වලදී අපි කරන්නේ අපි select කරගත්ත එක organisation එකට හෝ organizations කීපයට or faculty එකට or industry එකට specifically එයාලගේ තියෙන problem එකට specifically මේ විදියට කරන්න කියලා උපදෙස් දීමක් තමයි අපි මෙතනදී කරන්නේ. එතකොට අපි එතනදී ඍජුවම directlyම එයාලට recommend කරනවා මේ විදියට කරන්න කියලා specificallyම කියන එකක් තමයි මෙතනදී වෙන්නේ. මම ඒකත් examples දෙකෙන් පෙන්නන්නම්. මේ තියෙන්නේ recommendations. This section discusses the recommendations that can be made by the researcher to the practitioner community based on the findings generated subsequent to producing the results from the data analysis process. එතකොට අපි මතක තියාගන්න ඕන implications සහ recommendations කියන sections දෙකම ලියද්දී අපි අපේ study එකේ results මත පදනම් වෙලා විතරයි recommendations සහ implications කතා කරන්නේ. ඒ කියන්නේ අපේ variables වලින් පිට ඒ ආයතනයේ තියෙන practices වලට අපිට මෙතනදී recommendations දෙන්න බෑ. These recommendations are directed at the top managers of the corporate and the HR departments as they play a vital role in ensuring a healthy work climate for their employees. The findings of the study have confirmed that mid-level managers of emerging multinationals in Sri Lanka are experiencing low levels of well-being. And thus it is important to propose tenable actions based on the findings of the study that support organizations to be healthy. This would be of immense importance as a major objective in the 21st century around the world is to create healthier societies by promoting healthy organizations. According to Grovich and Ballard, a healthy organization ensures organizational profitability while promoting a healthy business environment through the well-being of workers. Thus, it is important to provide recommendations for organizations based on the current study that enables them to establish a healthy business or an organizational environment. Many scholars emphasize the impact of the organizational environment and its daily organizational events on worker well-being. As such, it is of paramount importance for the
organizations to pay serious attention to organizational environmental factors that generate stress among employees as it is carried over to the overall life, work, and psychological well-being of the employees. ඊට පස්සේ කියනවා accordingly, based on the findings of this study, it is confirmed that negative perceptions among employees about organizational politics lead to stress and its aftermath, such as lower levels of well-being. Thus, the HR departments must pay serious attention to the presence of organizational politics. As a remedy, HR departments can take two types of measures. Following are a list of possible interventions. ඔකේලා මෙතන ලිස්ට් කරලා තියෙනවා කරන්න ඕන දේවල් ඉන්ටර්වෙන්ෂන්ස් එහෙම නැත්නම් රෙකමන්ඩ් කරන දේවල්. ඔන්න ඔය විදියට අපිට රෙකමෙන්ඩේෂන් සෙක්ෂන් එක ඊළඟට දැන් මේ ස්ටඩි එකේදී organizational interventions උයි individuals ලා විදියට employees ලා කරගන්න ඕන interventions උයි දෙකක් කතා කරලා තියෙනවා. එතකොට ඔන්න ඔය විදියට තමයි අපි recommendations කියන section එක ලියලා ඉවර කරන්නේ. ඊළඟට අපි කතා කරන්න යන්නේ අපේ research එකේ last chapter එකේ 5.6 කියන limitations and suggestions for further research කියන section එක. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් අපි මේ headings දෙක එකට together තමයි ලියන්නේ limitations and suggestions for further research කියලා හරි suggestions for future research කියලා හරි. සාමාන්‍යයෙන් මේ section එකත් පිටු එකමාරක් දෙකක් විතර ලියවෙනවා. සාමාන්‍යයෙන් limitations වලට පිටුවකුත් future researchers වලට suggestions for future research වලට පිටුවක් පිටු එකමාරක් වගේ. එතකොට අපි limitations කියලා අපි කතා කරන්නේ අපේ research එකේ තියෙන සීමාවන් මොනවද? සීමාකාරී සාධක මොනවද කියන එක. එතනදී අපේ research එකට අදාළ limitations ගත්තහම අපේ research එකේ සාමාන්‍යයෙන් research එකක තියෙන්න පුළුවන් limitations මොනවද කියන එක කතා කරනවා. ඊළඟට මම examples ටිකක් පෙන්නන්නම්. ඊට පස්සේ අපි ලියපු limitations වලට අදාළව අපිට suggestions දෙන්න පුළුවන්, යෝජනා ඉදිරිපත් කරන්න පුළුවන්. ඉස්සරහට මේ topic එකට related research කරන අයට මෙන්න මේ විදිවලට කරන්න කියලා. එතකොට අපිට තිබුණු සීමාවන් නිසා අපි ඒව කරේ නැහැ. නමුත් ඉස්සරහ කෙනෙකුට ඒ විදියට කරන්න පුළුවන් කියලා. එතකොට අපිට එතනදී ඕන හිතුණු ඒවා කියන්න බෑ. අපේ ස්ටඩි එකට රිලේට් වෙන්න ඕන, අපේ ස්ටඩි එකේ ඒරියා එකට රිලේට් වෙන්න ඕන, අපි ඩිස්කස් කරන ලිමිටේෂන්ස් වලට රිලේට් වෙන්න ඕන. එතකොට මම ඊළඟට පෙන්නන්නම් example researchers දෙකෙන් කොහොමද මේක ලියලා තියෙන්නේ කියලා. එතකොට දැන් මේ ස්ටඩි එකේ limitations වෙනම ලියලා ඊට පස්සේ තමයි ඒකට directions for further research ලියලා තියෙන්නේ. එහෙම නැත්නම් අර මම කලින් කිව්වා වගේ මේ headings දෙකම එකට ලියලා ඊට පස්සේ ආපහු 5.6.1 limitations of the study, 5.6.2 suggestions for further research කියලා sub headings දෙකක් යටතේත් අපිට දාන්න පුළුවන්. අපි දැන් මේකේ ලියලා තියෙන විදියට බලමු. එතකොට කියනවා limitations. Despite the study's contributions to multiple fields, there are several limitations to be addressed in future studies. අන්න එහෙම ප්‍රවේශයක් එහෙම නැත්නම් start එකක් අරන් තමයි පටන් ගන්නේ. The study faced
the inherent risk associated with deductive research, which is non-return of questionnaires. දැන් මෙතනදී inherent risk එක ගැන අපි කතා කරන්නේ මෙන්න මේ citation එක base කරගෙන. ඔය විදියට citations උත් එක්ක තමයි මේ section එකත් ලියන්නේ. ඊළඟට අපේ ඒ limitation එකට හේතු වෙන්න පුළුවන් දේවලුත් අපි ලියන්න ඕනේ. One possible reason for this could be the length of the questionnaires. According to Hinkin, the length of the survey instrument has an impact on the response rate. The questionnaire filled by the line manager included 41 items on the dependent variable and items inquiring his personal details. The questionnaire filled by the high potential employee included 55 items in total to collect data for the independent, mediating, and moderating variables. As such, the respondents, being middle managers and senior managers in leading MNCs in Sri Lanka, allocating time to fill the questionnaires would have been difficult for them, and that would have resulted in the achieved response rate. A far better response rate could have been achieved if measures with relatively lesser items were available. එතකොට ඔන්න ඔය විදියට මේ measures කොහොමද lesser items තිබුණා නම් මේක මෙහෙම වෙන්නේ නැහැ කියලා ඒ limitation එක නිකන් ලියලා විතරක් නෙමෙයි ඒක පොඩ්ඩක් තව explain කරන්න ඕන මෙන්න මේ හේතු නිසායි මේ ප්‍රශ්නය උනේ කියලා. In addition to using the questionnaire method, there are other methods of data collection within the survey strategy, such as structured and unstructured interviews, which are not implemented in this study due to the limited time and restrictions from MNCs in accessing respondents for interviews. Therefore, it is possible for misunderstandings to occur though the questionnaire was pilot tested. Further, the researcher had to rely on verbal assurance of personal contacts and HR departments of MNCs in making sure that the expected respondents themselves filled the questionnaires and that it was not filled by any other party. එතකොට අපිට ඕන කෙනාම මේක පිරෙව්වද නැත්නම් අපි වෙන කෙනෙක්ට පිරෙව්වේ කියන එක ගැන අපිට හරි assurance එකක් නැහැ. මොකද අපි ළඟ ඉඳලම නෙමෙයි පුරව ගත්තේ. මොන ඔය වගේ ඒවා limitations විදියට අපිට ලියන්න පුළුවන්. එතකොට මේකේ ඒ විදියට citations උත් එක්ක දාලා තියෙනවා අපි limitations. ඕගොල්ලන්ට මේක දාති දිත් මං ඉස්සෙල්ලා කිව්වා වගේ previous research articles පහකවත් limitations ලියලා තියෙන විදිය ගැන ඕගොල්ලෝ idea එකක් ගන්න ඕන. ඊළඟට මම පෙන්නන්නම් මේ අනිත් research එකේ limitations කියන section එක ලියද්දී ඒකේ තව අලුත් section එකකුත් add කරලා තියෙනවා. ඒ කියනවා limitations of the study and suggestions for further research. The results of this study should be interpreted in light of many noteworthy strengths and limitations which would be discussed in the two subsequent subsections. කියලා ඉස්සෙල්ලා මේ ස්ටඩි එකේ තියෙන strengths highlight කරලා තියෙනවා limitations ගැන කතා කරන්න කලින්. ඊට පස්සේ strengths highlight කරලා ඉවර වෙලා තමයි limitations වලට ඇවිත් තියෙන්නේ. එතකොට ඒ එක strength එක එක paragraph එකේ යටතේ කතා කරලා තියෙනවා. එතකොට මේක එකක් තමයි theoretical combination. කියලා ඒ combine කරලා තියෙන theories ගැන කතා කරනවා. ඊළඟට තව strength එකක් තමයි constructs operationalize කරද්දී previously validated studies වලින් තමයි scales අරන් තියෙන්නේ.
කියන එකයි. එතකොට ඒක ගැන explain කරලා තියෙනවා. ඊළඟට across industry sample එකක් use කරලා තියෙන එක strength එකක් විදියට කතා කරලා තියෙනවා. ඊළඟට data analysis එක කරද්දී structural equation modeling එක use කරලා PLSM වගේ දෙයක් use කරපු එක strength එකක් විදියට කතා කරලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ තමයි limitations ගැන කතා කරන්නේ. ඒතර limitations උත් first, second, third කියලා categorize කරලා paragraphs වලින් describe කරමින් කතා කරලා තියෙනවා. එතකොට ඔයගලන්ට පේන්නේ මෙතනදී first කියලා දාලා කියලා තියෙන පළවෙනි එක තමයි organizational level predictors ගොඩක් තිබුණාට well-being වලට ඒ ඔක්කොම මේකට අරගෙන නැහැ. මොකද ඒක scope එකෙන් පිට නිසා. දෙවෙනි එක තමයි data collect කරලා තියෙන්නේ cross sectional data. ඒතකොට ඒ cross sectional data වලට අදාළ weaknesses මේකේ තියෙනවා. ඊළඟට මේකේ හැම ඔක්කොම variables වලට එකම source එකකින් data collect කරපු නිසා single source bias කියන limitation එක තියෙනවා. ඔය විදියට paragraph එකේ limitation එක citations උත් එක්ක literature refer කරමින් explain කරලා තියෙනවා. අන්න ඊට පස්සේ තමයි මේ limitations base කරගෙන suggestions for future research වලට ගිහින් තියෙන්නේ. එතකොට ඊළඟට future researchers ලට කරන්න පුළුවන් දේවල් එකින් එකට paragraphs වල suggest කරලා තියෙනවා 1 2 3 4 5 කියලා. දැන් මේකේ ගත්තොත් this study is an initial attempt. ඊළඟට කියනවා it is important to look at other factors contributing to global leadership. එතකොට අපේ variable අපේ study එකේ results වල හැටියට 25.2යි අපේ model එක අපේ independent variable එකෙන් explain වෙන්නේ. ඒ කියන්නේ තව 75ක්ම තව variables ඇති. ඒවා බලන්න කියන එකක්. ඊළඟට multinational companies වල අපි අරන් තියෙන්නේ local supervisors line අය විතරයි. නමුත් super කියන්නේ boss, line manager, supervisor foreign countries වල ඉන්න අයව මෙතනදී අරගෙන නැති එක තව කෙනෙක් නිසා එහෙම ඒකත් පාවිච්චි කරලා කරන්න කියන එක තව suggestion එකක්. මෙතනදී අපි use කරලා තියෙන transformational leadership විතරයි. නමුත් full range of leadership කියන concept එක අරන් independent variable එක විදියට study කරන්න කියලා කියනවා. එතකොට මේකේ variable level analysis එකක් කරලා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ first order construct level එකෙන් කරලා තියෙන්නේ. second order construct level එකෙන් මේක කරන්න කියලා suggest කරනවා. ඊළඟට multinationals වල ලංකාවේ තියෙන subsidiaries වලට විතරයි මේක limit වෙලා තියෙන්නේ. එහෙම නැතුව ලෝකෙම තියෙන subsidiaries එක multinational එකක අරගෙන කරන්න කියලා suggest කරලා තියෙනවා. ඒ වගේ අපේ study එකට relate වෙන future directions තමයි අපි දෙන්න ඕන කරන්නේ. එතකොට ඔන්න ඔය විදියට තමයි limitations and suggestions for further research කියන section එක අපි ලියන්නේ. ඊළඟට අපිට තියෙන්නේ කතා කරන්න අපේ research එකේ last chapter එකේ lastම section එක. දැන් conclusion එක. එතකොට අපි අන්තිමට අපේ chapter එකටයි study එකටයි දෙකටම මෙතනදී conclusion එකක් දෙනවා. එතකොට මේ chapter එකේදී අපි chapter summary එකක් දෙන්නේ නැහැ. අනිත් chapters වල වගේ. මොකද මෙතනදී අපි දෙන්නේ conclusion එකක්. conclusion එක දෙන්නේ අපේ study එකට එතුව chapter එකට නෙවෙයි. ඒ කියන්නේ අපේ study එකෙන් ගත්ත conclusion එක මොකක්ද කියන එක. එතකොට මම examples කලින් වගේම පෙන්නන්නම්.
chapter summary and conclusion. ඇත්තටම මේකේ summary කියන වචනේ පාවිච්චි කරාට මෙතනදී අපි summary කියන වචනේ පාවිච්චි කළ යුතු නැහැ. මොකද මේ chapter එකට අපි summary එකක් දෙන්නේ නැහැ. අපි කියනවා in conclusion it could be stated that the emerging multinationals operating in Sri Lanka need to largely focus on employee well-being. ඊට පස්සේ ඒකට බලපාන job stress ගැන, job stress වලට බලපාන politics ගැන, ඊළඟට කොහොමද political skills ඒකට relate වෙන්නේ කියලා අපේ conceptual framework එකේ තියෙන variables ඔක්කොම එකට mix කරලා අපි ඒ conclusion එක දෙනවා. එතකොට මෙතනදිත් මේ බලන්න මෙතන lines 6කින් විතර තමයි ඒ conclusion එක දෙන්නේ. In conclusion, this study confirms that there are no enough global leaders, but there is a framework available for global leadership development, bench strength development. කියලා conclusion එකක් දීලා අපි මේ chapter එක ඉවර කරනවා. එතකොට මතක තියාගන්න අපි දෙන්නේ chapter එකට නෙමෙයි study එකට conclusion එකක්. එතකොට මේ විදිහට තමයි අපි අපේ research එකේ last chapter එක ලියන්නේ. හැබැයි ආයෙත් මම කියනවා අවසාන වශයෙන්ුත් මේ chapter එක ලියන විදිය එක එක scholarsලා එක එක degree programs වල හැටියට වෙනස් වෙන්න පුළුවන්. ඒකක්වත් මේකවත් එතකොට වැරදි වෙන්නේ නැහැ. මේ overall picture එකක් තමයි දුන්නේ. එතකොට මේකත් එක්ක ඔයගලන්ට පුළුවන් ඔයගලන්ගේ chapter එක ඒ institute එකේ ඒ degree program එකේ requirements වලට customize කරලා හදාගෙන ලියන්න. Thank you very much.